Kábírù Látúnjí ẹ ṣé mo dúpẹ́ ẹ kú àpọ́nlé ọmọ akọrin ẹ ṣé mo dúpẹ́ o lẹ́ ọmọ tápá lè ń pè lálélú ọ̀yá Olúbísí aláró tó ní mẹ́tọ́ lẹ́sìn ẹ̀sọ́ mi yẹ tápá ọmọ afàmọ̀sẹ̀lù ọ̀tẹ̀tẹ̀ ọmọ afárò dáná kúlíkúlí èmi yà kí tápá ìgúnnú rojú èmi ṣe ti tápá mo ṣe gànà lákìjọ níbi kíní ń gbèsè kíní ẹ jẹ́ kí kíní ọmọ gbádùn ara wọn lọ omi ìkan bẹ nílẹ̀ tápá omi yàmíyàgàn ní ń jẹ́ bàbá jí ká mọ̀ gbára wa lágbá tápá mo lò wọ́wọ́ òmùwọlé ọ̀yá èrò kẹ́ńgbà wọn ò gbọ́dọ̀ wẹ̀yìn wo ẹni tó bá wẹ̀yìn wo ní déléwí òró ni wọ́n sin tápá lálẹ́ ọ̀yá nílé Olúbísí ọmọ aláró tó ní mi tọ́ lẹ́sìn gbogbo yànlẹ̀yànlẹ̀ tó bá yan tápá lálẹ́ wọn á sinmi agbájá torí irú àtúbá àlùbọ́sà àtúbá ìgbàntoro àtúbá ìgbàntoro tó lòun ò ní túbá ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀tẹ̀ ni ó fojú rẹ̀ rí mọ́ bó nílé ọmọ tápá ọmọ gàárin soko kúbè láàjì wọ́n pé boko bá wò di tápá wọn sì súnmọ́ sí mo pé tápá tá ń solo ibẹ̀ tápá tá ń solo ibẹ̀ bàràgùdùngbà ibẹ̀ tápá tápá èjì nana bàbó tápá tápá èjì nana bàbó. Alhaji Dr. Látúnjí ọṣẹ mo dúpẹ́ pé òkun ẹkú àpọ́nlé ọmọ akọrin ẹ rí mo rò pé a máa ríra lájàṣe Porto-Novo ní bàbá mo fẹ́ wá kí yín sílé ẹ ṣé mo dúpẹ́ ẹkú àpọ́nlé ọmọ akọrin mọ́mọ́ lóore.